יום שני פרשת כי תבוא, י"א אלול תשפ"ג. היינט ביינאכט איז די יארצייט פון די רבי ר' בונם. ס'איז דא א באוואוסטע מימרא אז ר' בונם פון פשיסחא האט געזאגט אז פון הימל דארף מען נישט אז בונם זאל זיין אזוי ווי אברהם אבינו, מען וויל אז עס זאל זיין בונם פון פשיסחא. מען זוכט אז עס זאל טון זיין ארבעט, מען דארף נישט אז עס זאל זיין נאך א אברהם אבינו, דאס האט שוין דער אייבערשטער געהאט. ס'איז געדרוקט די מימרא אין בישישים חכמה וואס איז דארטן אסאך פוילישע תורה, אויך אין רמתים צופים, אין אנהויב פון דעם ספר רמתים צופים, רבי שמואל שינאווער ברענגט די אלע תורות וואס ער האט מקבל געווען פון זיינע רעביס, פוילישע צדיקים, ברענגט ער דארטן א אריכות צו מסביר זיין די משנה פון איזו דרך ישרה שיבא לו אדם כל שתפארת לו עושיה ותפארת לו מן האדם, ברענגט ער דארטן די זעלבע יסוד פון זיין רבי ר' שמחה בונם פון פשיסחא, זאגט ער אזוי, יעדע נשמה האט א אנדערע באזונדערע דרך ווי אזוי אנצוקומען צו צו די רבונו של עולם, אלע דארפן מקיים זיין תורה ומצוות בלי שום שינוי, אבער ווען ס'קומט צו די עצות ווי אזוי מ'איז מקיים תורה ומצוות, איז יעדער איינער האט זיך זיין גאנג, ס'דא א צדיק וואס ער פירט זיך בסיגוף גופו, און ס'דא א צדיק וואס ער איז אוכל ושותה ואינו מסגף עצמו כלל, והוא גם כן צדיק גדול וקדוש מאוד נעלה. די זעלבע, די זעלבע דרגה, הגם אז ער עסט און ער טרינקט נארמאל, כידוע בטורי זהב אבן העזר סימן כ"ה, די טורי זהב דארטן זאגט, שב לכם משכים מקום אחרי שבת, אוכלי לחם הצפון כן יתן לידידו שינה, ס'דא וואס זיי פייניגן זיך אז זיי שלאפן נישט ביינאכט, און די קאפיטל זאגט צו זיי די משורר, שב לכם משכים מקום. די וואס זיי לייגן זיך שפעט און זיי שטייען אויף פרי, כן יתן לידידו, איינער וואס איז א ידיד פון די רבונו של עולם, מ'קען עס זען אינעווייניג אבן העזר סימן כ"ה, זאגט דארטן די ט"ז אז ער מיינט לשם שמים און ער רוהט זיך אפ כדי צו האבן כח צו דינען די רבונו של עולם, איז זיין גאנצע שעות וואס ער רוהט זיך אפ ביינאכט, יעדע מינוט פון דעם איז הויל עבודת השם און דביקות, און ס'איז די זעלבע אזוי ווי דער וואס איז משכים וקם אחרי שבת. איז ער ברענגט עס דאך ר' בונם, און אויך לגבי אלע אנדערע עניינים, מען זעט צדיקים גייען אזוי, מען זעט צדיקים גייען אזוי, האט ער געזאגט אזא יסוד, א אמת'ע צדיק ווייסט אז ער איז משבח די אנדערע צדיק וואס גייט מיט א אנדערע וועג, פונקט די זעלבע אזוי ווי זיין אייגענע דרך, און ער זעט נישט קיין שום פראבלעם אז יענער דינט רבונו של עולם אויף יענע וועג, און ער איז משבח יענעם, און ער רעדט וועגן די גדלות פון יענעם צדיק, און אף על פי כן אינו זז ואוחז צדיק דרכו, ער איז נישט משנה זיין דרך, ער גייט נישט ווי יענעם צדיק, און ער רעדט וועגן די גדלות פון יענעם צדיק, וואס האט אינגאנצן א אנדערע סארט עבודה. דאס איז א סימן אז דער מענטש גייט בדרך ישרה. אזוי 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 האט רבי ר' בונם געזאגט, אז אויב ס'קען זיין אז ס'איז תפארת לו עושיה, די דרך וואס ער גייט אליינס, איז מורא'דיג שיין און מורא'דיג אויסגעארבעט, און אין די זעלבע צייט איז תפארת לו מן האדם מיינט אז ער איז מפאר און משבח דרך חברו הצדיק וואס גייט אנדערש, אנדערש ווי מען טייטשט נארמאל די משנה אז תפארת לו מן האדם מיינט אז אנדערע זענען משבח מיין ארבעט, מיין עבודה. רבי ר' בונם האט געטייטשט, דו האסט זיך דיין עבודה, און ס'איז א תפארת לו עושיה און דו ביסט זיך משלים מיט דעם, און די זעלבע צייט ביסטו משבח יענעם צדיק וואס יענער גייט מיט א גאנץ אנדערע דרך. דאס איז א סימן אז דער מענטש דינט ריכטיג די רבונו של עולם. ווייל ס'איז דא א גרויסע כלל בעבודת השם, שלא לילך בגדולות, גיי נישט יענעמ'ס וועג, מאך נישט נאך יענעמ'ס, דו דארפסט גיין דיין וועג אין עבודת השם. און דארטן פירט ער אויס די זעלבע זאך אז רבי בונם האט געזאגט, אם היו שואלים אותי, ווען מען וואלט מיר געפרעגט, כמה תיתן שתחליף מידתך עם אברהם אבינו, והוא יהיה כמותך ואתה כמותו. וויפיל וואלסטו געגעבן אויב דו ביסט, אויב דער אייבערשטער וואלט דיר מציע געווען מיט בייטן, דו זאלסט קענען זיין אברהם אבינו און ער וועט זיין אזוי ווי דיר. האט רבי בונם געזאגט, איך וואלט נישט געגעבן אויף דעם קיין איין פרוטה נישט, ווייל וואס וואלט דער רבונו של עולם פארדינט פון דעם? ווייטער זיין איין בונם מיט איין אברהם אבינו. איך דארף זיין בונם פון פשיסחא, מיין מיין ארבעט איז נישט צו זיין אברהם אבינו, דארטן איז דאס אויך געדרוקט גאנץ אנהייב רמתים צופים. דער יסוד איז זייער ברייט, ס'גייט אריין שטארק אין די סוגיות, די תפארת שלמה זאגט דאך די וואך ושמחת בכל הטוב, אז מ'דארף קענען זיין א שמח בחלקו אין רוחניות. א מענטש דארף קענען זיין זייער צופרידן מיט זיין מיט זיין חלק אין רוחניות, און אסאך מוטשען זיך מיט דעם וואס איז מיט שאיפות וואס מען דארף קענען האבן אויף מער, וואס מיט קנאת סופרים אזעלכע סארטן זאכן. איינע פון די יסודיות'דיגע זאכן אנהייב דעם סוגיא וואס איז זייער קלאר, איז אז דער מענטש איז שמח אין זיין תכונה און מיט זיינע. מהות, מיט זיינע תכונות הנפש, מיט זיינע זאכן, און ער פארשטייט אז איך דארף דינען די רבונו של עולם די וועג, יענער דינט די רבונו של עולם אויף א אנדערע וועג, דאס איז לפי מהותו, דאס איז לפי שורש נפשו, אבער עס איז נישט פאר מיר, און איך איז מורא'דיג שמח אז ער קען דינען די רבונו של עולם מיט די כלים וואס דער אייבערשטער האט אים געגעבן, מיט די תכונות, מיט די מידות, מיט די עצות, ער פארשטייט אז קיין איינער האט נישט די זעלבע סארט דרך אין עבודת השם ווי די אנדערע, און ווען ער קוקט אויף יענעם איז ער, יענער קען אים אפשר מעורר זיין, אבער נאכדעם דארף ער צוריק קוקן אין זיך, ווי אזוי דארף איך דינען די רבונו של עולם, וואס ארבעט פאר מיר, וועלכע זאך איז מיר מעורר שטארק אין עבודת השם. ס'דא אין די ספר דרך צדיקים שרייבט ער אזוי, סיפר לי, ס'איז פון די פריערדיגע מעשות פון די פריערדיגע צדיקים, שרייבט ער סיפר לי רב הצדיק ר' בנימין מראדושיץ, דער וואס האט געשריבן די מעשות האט עס געהערט כלי ראשון, ער שרייבט נאך ר' בנימין שליט"א, עס האט מיר דערציילט ר' בנימין פון ראדושיץ, כי פעם אחת בימי ילדותו איז ער געקומען צו זיין זיידע ר' הלל פון ראדושיץ, ס'אלץ אייניקלעך פון די ראדושיצער, ר' הלל ראדושיצער, מ'וועט שוין זען, דער ר' בנימין איז געקומען צו זיין זיידע ר' הלל פון ראדושיץ, און האט אים געוואלט פרעגן דרך כללי בעבודת השם יתברך, ער האט אים געוואלט פרעגן, גיב מיר עפעס א כללישע מהלך, אבער זיין זיידע האט תיכף מרגיש געווען וואס ער וויל פרעגן, און נאך פארדעם וואס ער האט געפרעגט האט ער אים געזאגט אזוי, איך האב געהערט פון מיין זיידע, דער גרויסער ראדושיצער רבי וואס ליגט אין ראדושיץ מיט די אלע מופתים, רבי יששכר בעריש פון ראדושיץ דער תלמיד פון חוזה, איך האב געהערט פון מיין זיידע דער ראדושיצער, אז אמאל האט ער געפרעגט פון זיין רבי, דער רבי פון לובלין, זאגטס מיר א דרך כללי בעבודת השם, האט אים דער חוזה געענטפערט, זהו דבר שאי אפשר לומר לחבירו באיזה דרך ילך, איך קען דיר נישט זאגן א וועג וואס דאס איז א וועג פאר אלעמען, ווייל ס'איז דא א מהלך וואו מ'קען אנקומען צו די רבונו של עולם בתורה, ויש בתפילה, ויש באמירת תהילים, יש באכילה, יש בתענית, ויש בגמילות חסדים, וכיוצא בזה. וכולם הם דרכים נכונים לעבודת השם יתברך. איז אויב אלץ איז דרכים נכונים, ווי ווייסט א מענטש וועלכע גאנג צו גיין? אך כל אחד צריך לראות לאיזה דרך ליבו מושך, וזה יעשה בכל כוחו. ער דארף זען וואס ציט אים די הארץ. ס'דא א איד אין היינטיגן דור זאל זיין געזונט און שטארק, וואס ער איז עוסק אויף א מורא'דיגע פארנעם אין תורה, און אויף א מורא'דיגע פארנעם אין גמילות חסדים. מען רעדט וועגן דרגות. און ער האט געפרעגט פון סאטמאר רב זכותו יגן עלינו, האט געפרעגט פון סאטמאר רב ווען ער איז געווען א אינגערמאן, וואס איז די עיקר וואו ער זאל אריינלייגן זיינע כוחות. האט דאך געזען ביים סאטמאר רב ביידע זאכן. און סאטמאר רב האט געלייגט זיין האנט אויפן הארץ, און האט אים געזאגט וואו די הארץ ציט. ממש ווארט פאר ווארט וואס דער ראדושיצער האט געזאגט. דער יסוד ווערט גע'חזר'ט נאכאמאל און נאכאמאל ביי די צדיקים, אז א מענטש מוז כאפן אז נישט יעדער מענטש קומט צו צו רבונו של עולם מיטן זעלבן מיטן זעלבן גאנג. יעדער איינער מוז דאווענען, יעדער איינער מוז לערנען, יעדער איינער מוז טון גמילות חסדים. די שאלה איז אין וואס איז ער משקיע זיינע עיקר כוחות. דאס דארפסטו רעדן מיט די רבונו של עולם, אז דער אייבערשטער זאל דיר צופירן זאלסט מכוון זיין צו דיין אמת. כ'האב געזען אין א מאורות תורות, ראחמיסטריווקער רבי זכרונו לברכה האט אפגעלערנט, נעכטן איז געווען די יארצייט פון ר' פנחס קאריצער, אלע ווייסן אז דער הייליגער ר' פנחס קאריצער האט געזאגט אז די עיקר תפילה וואס א מענטש דארף דאווענען אין זיין לעבן איז אז דער רבונו של עולם זאל אים פירן בדרך האמת. ער זאל וויינען אויף דעם און דאווענען אן א שיעור אז דער רבונו של עולם זאל אים צופירן צום אמת. ראחמיסטריווקער רבי האט אפגעלערנט אז ס'ליגט אין דעם תפילה פון דער רבונו של עולם מיין אמת. ס'דא מענטשן וואס זענען זיך טועה. זיי מיינען אז ס'איז דא עפעס איין דרך האמת, און יעדער איינער בעט פון די רבונו של עולם, ווי ווייס איך צו איך גיי בדרך האמת? ביי מיין חסידות זאגט מען אז דאס, און ביי די אנדערע זאגט מען ניין, ביי אונז האט מען נישט געהאלטן פון יענע זאך, און אזוי נאך איינער און נאך איינער און נאך איינער, איז איך בעט פון די רבונו של עולם, איך ווייס נישט ווער איז גערעכט, ער איז גערעכט צו ער איז גערעכט, איך ווייס נישט, איך בעט די רבונו של עולם פיר מיר בדרך האמת, דו ווייסט דאך יא. חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת, דו פיר מיר בדרך האמת. ראחמיסטריווקער רבי האט געזאגט מאכסט א טעות, ס'איז נישט דא איין אמת. שקר איז ליידער דא אסאך, אלע סארטן שקרים, אבער אמת, וואס איז אמת פאר יענעם איז נישט אמת פאר דיר. דאס הייסט, די דרכים וואס זענען דא אנצוקומען צו חיות אין עבודת השם, צו לעבן אין קרבת אלוקים, איז דא איין אמת פאר דיר, פאר די אנדערע. איז דער אמת אז ער זאל דינען די רבונו של עולם אנדערש, ווייל ער דארף זיך מתקן זיין מיט זיין זאך. און א מענטש דארף דאווענען צו די רבונו של עולם אז ער זאל טרעפן זיין שביל, ער האט נאר איין אמת וואס איז נוגע פאר אים, און נישט יעדע נשמה איז די זעלבע, נישט יעדע מצב איז די זעלבע, און א מענטש מוז זיך מתבונן זיין אז זיין עיקר תפילה פאר די רבונו של עולם איז ותן חלקינו בתורתך, מיין חלק אין תורה, איך בין מרומז אין א פסוק, איך בין מרומז אין א מצוה, איך בין מרומז ערגעץ וואו, און דער זאך ווייסט דער רבונו של עולם און מיין נשמה ווייסט דאס, אבער ס'איז דא א קליפה וואס איז מסתיר דעם אמת פון מיר, ווייל ווען דער מענטש וועט טרעפן זיין אמת, וועט ער אנהייבן לעבן כפשוטו, און ער וועט מרגיש זיין נעימות אין עבודת השם, זיסקייט, אזא מין חיות, אבער ס'איז דא בלבול און ס'איז דא הסתר פון אלע סארטן זייטן, ווייל די יצר הרע וויל נישט אז ער זאל טועם זיין זיין דרך אין עבודת השם, וואס ארבעט פאר דעם נשמה? ס'איז דא די ספר שבט מוסר פון די פריערדיגע, ער איז שטארק מרחיב ארום דעם, אין פרק א', פרק כ"ג, אפאר מאל ברענגט ער וועגן דעם, אבער איינע פון די מאלן וואס ער ברענגט, אין פרק כ"ג אות ל', זאגט ער זייער קלאר, ער זאגט, אם לבך מתאוה ללמוד מקרא יותר ממשנה או בהיפך, האסט ליב חומש רש"י מער ווי משנה, וכן אם תאוה נפשך ללמוד תלמוד יותר מקבלה, או קבלה יותר מתלמוד, ממה שתאוה נפשך דע שעל זה באת. זאלסטו וויסן וועלכע חיות דער, זאלסט וויסן דאס גיט דיר חיות, אויף דעם ביסטו געקומען, ואחוז בה לעשות עיקר לימודך בזה. זאלסט מאכן דיין עיקר לימוד, ער ברענגט דארטן די מאמר חז"ל, אין אדם לומד תורה אלא מה שליבו חפץ, ער ברענגט עס לגבי דעם, כי אם בתורת השם חפצו, זאגט ער, די אמת'ע טייטש פון בתורת השם חפצו מיינט, אז דארטן וואו דיין נפש איז מתאוה צו צו לערנען און זיך מדבר זיין צו רבונו של עולם אויף דעם אופן, שם ילמד, ווייל בוודאי החלק הזה, דאס איז דיין תיקון יעצט ווען דו ביסט אויף די וועלט, וכמו שראיתי בכתבי הארי, אז די אלשיך הקדוש האט געוואלט לערנען קבלה, און די ארי הקדוש האט אים געזאגט, בגלגול שעבר ביסטו געווען א חכם בחכמת הקבלה, און די גלגול ביסטו געקומען, כי אם להעצים עצמו להשלים עצמו בדרוש, כי קבלה אין לו צורך כי כבר השלים. זעט אויס די אריז"ל האט מרגיש געווען אז די פארוואס האט די אלשיך הקדוש געוואלט לערנען קבלה, ווייל ער האט געזען אז די עולם לערנט קבלה. ס'איז געווען אזא אור, אזא אור אין די אריז"ל'ס צייטן. נו, הגם אז די אלשיך הקדוש אין דרוש האט זוכה געווען צו אזויפיל רוח הקודש פרה ורבה זיין נשמה, מ'האט נישט קיין השגה אין די תורות פון אלשיך הקדוש, מ'זעט ווי ס'איז אלץ ס'איז שכינה מדברת בתוך גרונו, אבער ער האט געזען אז תורת הסוד, די אריז"ל, עס האט זיך געעפנט אזעלכע מעיינות החכמה, אריז"ל האט אים געזאגט וואס קוקסטו? דיין נשמה האט שוין יענע חלק געטון, יעצט דארפסטו טון א אנדערע חלק. פאר מ'גייט ווייטער, איז כדאי צו ארויסברענגען א נקודה וואס לפעמים כאפט עס שווער און ס'איז משמע אין די מח אמאל זיך סותר. אמאל איז דא וואס מ'הערט מימרות פון צדיקים און מ'לערנט אין א ספר אז דארטן וואו א מענטש מוטשעט זיך די מערסטע, וואו ער האט די גרעסטע נסיונות, אה! ס'איז א סימן אז דאס ביסטו געקומען מתקן זיין. און מצד שני איז דא דא מאמרים איינער נאך די צווייטע וואס חז"ל זאגן אונז, דארטן וואו דו האסט ליב, דארטן וואו דו האסט הנאה אין תורה, דארטן זאלסטו וויסן, דאס ביסטו געקומען לערנען, דאס ביסטו געקומען פאררעכטן, דאס גיט דיר חיות. נישט נאר די צוויי זאכן זענען נישט קיין סתירה, נאר די צוויי זאכן זענען אזוי ווי א קשיא מיט א תירוץ, א פראבלעם און א פתרון פאר א פראבלעם. דאס הייסט אזוי, די מענטש אויף די וועלט איז געקומען פאררעכטן זאכן. דו ווייסט וואס הייסט פאררעכטן זאכן? פאררעכטן זאכן מיינט אז אמאל איז דא א תאוות הגוף וואס ס'ציט אים שטארק, אמאל איז דא איינע פון די שס"ה מצוות לא תעשה וואס ער קען אפילו נישט פארשטיין פארוואס ער ווערט נכשל אין אזעלכע סארטן זאכן. דער אייבערשטער זאל אפהיטן, א נשמה קען זיך אמאל טרעפן מיט א מין נסיון פאר גניבה, ס'שטימט אפילו נישט, ס'האט אפילו נישט קיין זינען, און אזוי ווייטער, די יצר הרע טרעפט זיך זיינע וועגן און ס'מוז נישט שטימען אז ער האט א נסיון, און א נסיון וואס א צווייטע מענטש וואס שטייט אויפן זעלבן טיש ביי אים אין שול קען באמת נישט פארשטיין ווי א נארמאלע אינגערמאן זאל האבן נסיונות אין אזעלכע סארטן זאכן, און אלע סארטן זאכן זענען דא נסיונות, און ער זעט אז ס'איז עפעס א העכערע זאך. איי מין איינער וואס לערנט ספרים, איינער וואס לערנט נישט ספרים איז סתם מבולבל און מטושטש און ער, אדער ער האלט אז ער איז א שייגעץ אדער ער נארט זיך, אבער איינער וואס הייבט אן לערנען אביסעלע ספרים, הייבט ער אן זען, אה, זעט אויס. אז דער זאך דארף מען ארבעטן שטארק, דער זאך מוז מען דא פאררעכטן, ס'איז נישט פשוט, ווייל פון וואו קומט אזעלכע נארישע זאכן, אזעלכע אזעלכע בזיון'דיגע מאוס'דיגע סארט נסיונות, מען מוז מען מוז ארבעטן אויף דעם, אבער מיט וואס? אבער מיט וועלכע כלים, מיט וועלכע חיות קענסטו ארבעטן אויף דעם? אויף דעם איז די תשובה אז קעגן יעדן משוגענע יצר וואס דער מענטש האט, וואס ער שפירט אז פון הימל פאדערט מען פון מיר, מ'איז תובע פון מיר אז איך זאל עס אויסארבעטן, ווייל פארוואס דען בין איך באשאפן געווארן מיט אזא מין משוגענע יצר הרע, א שווערע יצר הרע, א יצר הרע וואס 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 ממש צורודערט מיר, מיט וואס וועל איך אים אויסארבעטן, איך דארף דאך צוקומען לידי תיקון. תירוץ איז, זה לעומת זה עשה אלוקים. די זה לעומת זה טייטש אז פונקט אזוי ווי דיין גוף אדער די נעמט חיות פון דער סארט זאך, פון דער סארט עבירה, פון דער סארט זאך, זאלסטו וויסן, האט דער רבונו של עולם באשאפן פאר דיר במיוחד איין חלק אין תורה, וואס ווען דו וועסט לערנען יענע חלק אין תורה, וועסטו באקומען חיות. ס'איז דא ערגעץ וואו אין תורה וואס איז תאוה לבך. פשש. דו וועסט קענען זיך מתחבר זיין צו דעם. מ'דארף עס זוכן און זוכן און זוכן און דו וועסט עס טרעפן. און יענע חלק איז דער חלק וואס דו זאלסט אריינלייגן כל כוחו, וויבאלד אז אנדערע זאכן וועלן נישט זיין גענוג שטארק קעגן יענעם יצר. אדרבה. אזוי דארף א מענטש דערהערן און פארשטיין, און ס'גייט אפילו סאך טיפער ווי דעם. אה? די תורה איז ערגעץ וואו דא וואס איז ליבו חפץ. אין ליבו חפץ איז אלעמאל דא אויך הארעוואניע, ווייל נישט יעדע מינוט האט ער האט ער די נערוון פאר דעם, נישט יעדן טאג, און אזוי האבן מיר יעצט געזען דא אז ער דארף אריינלייגן כל כוחו, אבער ער זעט אז ער האט א נטייה און האט א משיכה צו דעם. ס'קען זיין תורה, און אסאך מאל, אזוי ווי מיר האבן געזען פון די ראדושיצער, אז ס'קען אפילו זיין תפילה, ס'קען אפילו זיין אמירת תהילים, ס'קען אפילו זיין גמילות חסדים. ס'פטר'ט דיר נישט אז דו דארפסט לערנען אלע טאג. אזוי ווי מיר האבן געזען, א מענטש דארף אלעמאל מקיים זיין תורה און מצוות, ווייל עס איז כולל אז ער דארף האבן קביעות עתים. תפילה איז אויך תורה. ערשטנס, די אלע קאפיטלעך וואס מען זאגט איז דאך תהילים און תהילים איז תורה, דאס איז איין. צווייטנס אז צווייטנס אז בראתי בראתי יצר הרע בראתי לו תורה תבלין איז נישט נאר לימוד התורה, נאר דאס איז חיבור און חיות צו קיום התורה. אויך דאס. דאס הייסט אזוי, אוודאי יעדער מענטש מוז לערנען. יעדער מענטש מוז אויך לערנען, ווייל מען דארף מקיים זיין די שולחן ערוך, און אין שולחן ערוך שטייט אז יעדער מענטש דארף האבן קביעות עתים, און אויב ער וועט לערנען, וועט עס אים געבן חיות צו זיין נשמה, וואס די חלק העשייה און חלק השמירה פון מצוות קען נישט צושטעלן יענעם חלק, ער מוז האבן אויך די חלק פון ללמוד, ער מוז, תלמוד תורה כנגד תורה, דארטן שטייט תלמוד. דארטן שטייט תלמוד, נאכדעם וואס איז שוין געשטאנען גמילות חסדים אזעלכע סארט זאכן. אבער ווען מיר רעדן, אבער הערט גוט, ווען מיר רעדן וועגן דעם נקודה, אז ס'איז דא אבער א דרך אין עבודת השם וואס ער לייגט אריין כל כוחו, וואס דאס גיט אים חיות, וואס דאס גיט אים א מורא'דיגע קרבת אלוקים, וואס דאס איז עפעס א טיפע חלק פון אים וועקט זיך אויף ווען ער טוט ווען ער טוט יענעם ענין, זאל ער וויסן אז דאס קען זיין לפעמים גמילות חסדים. און אדרבה, וועט ער עוסק זיין שטארק אין גמילות חסדים, וועט ער קענען הנאה האבן צו קובע זיין עתים. ווילאנג ער וועט נישט עוסק זיין אין גמילות חסדים, וועט ער נישט וועלן הערן פון גארנישט, כ'ווייס נישט, כ'האב נישט קיין נערוון, כ'האב נישט גארנישט. דארטן וועט זיך עפענען זיין נשמה. און ווען ס'עפנט זיך די נשמה, קען ער שוין דאווענען, קען ער שוין לערנען, ווייל יעדער מענטש מוז דאך האבן אלע דריי, אבער דו מוזט אנהייבן די דרך, איזה דרך שיבוא לו האדם, איז יעדער איינער אנדערש, יעדער איינער איז אנדערש, און אויף דעם איז אונזער תפילה, אזוי ווי ר' פנחס קאריצער האט געזאגט, אז דער אייבערשטער זאל אים עפענען וועלכע וועג וועט אים מאכן ער זאל אנהייבן לעבן, און די יצר הרע קען אים מטשטש זיין, ער קען אים פארדרייען, און מענטשן קענען אים זאגן מימרות, און מענטשן קענען אים טשעפענען, ער דארף בעטן די רבונו של עולם, דו ווייז מיר דעם אמת. און דעמאלטס קומט א מענטש צו צו א מורא'דיגע חיים, צו א תבלין קעגן די יצר הרע. ס'איז דא א שטיקעלע פרי הארץ פון ר' מענדל אין פרשת ראה, די ערשטע שטיקל. ס'איז א לאנגע יסודישע שטיקל וועגן תשובה און מצוות, אויף דעם שיעור וועלן מיר דערמאנען איין נקודה וואס שטייט דארטן זייער שטארק. ער זאגט. אזוי ווי ס'איז דא אין דעם נפש פון דעם מענטשן הרגלים, און הרגלים פון די מענטשן זענען מורא'דיג שווער צו עוקר זיין, ווי דער הייליגער ריזשינער האט געזאגט, רוקן און לענדן עסטו ברעכן, מידות עסטו נישט ברעכן. געוואלט ארויסברענגען דער הייליגער ריזשינער אז ס'איז גרינגער צו צוברעכן אמאל א ביין ווי צו צוברעכן א מידה. הרגלים, הרגלים, א מענטש איז נתפס געווארן, ער האט הרגלים פון נישט גוטע זאכן, אלע סארטן זאכן, און ביטול זמן איז איינע פון די שווערסטע הרגלים וואס מ'דארף זיך לוחם זיין, און אלע סארטן. ער וויל, ער וויל זיך קריגן מיט דעם, אבער עס איז נישט נישט קיין לייכטע פרשה, הרגלים איז זייער טיף, זייער זייער טיף. שטייט דארט אין פרי הארץ, אבער זאלסט וויסן אזוי, יעדע נפש, יעדע איינציגסטע נפש האט א חלק וואס איז טיפער ווי הרגלים. ער רעדט דארטן וועגן תשובה, א מענטש איז באשאפן געווארן פון תשובה, א מענטש קומט פון עולם התשובה, דאס איז די פשט תשובה איז נברא, איז באשאפן געווארן פאר די וועלט איז באשאפן געווארן. און ווען די מלאכים, ער זאגט דארטן, ווען די מלאכים האבן געזאגט פאר די רבונו של עולם, עתידין למחתן קמאי, וואס באשאפסטו א מענטש, ער גייט זינדיגן, האט די רבונו של עולם'ס תשובה צו דעם איז, איך האב באשאפן עולם התשובה פאר איך האב באשאפן די וועלט, און מיט דעם באשאף איך דעם מענטש, דער מענטש קומט פון דארט, און אפילו אויב ס'וועט זיין חטאים, וועט אבער דער מענטש זיך מתחבר זיין צו דער טיפערע חלק פון אים, יענע חלק איז שטערקער ווי הרגלים. ס'איז נישט נאר שטערקער ווי עבירות, ס'איז שטערקער ווי הרגל עבירה. אזוי זאגט ר' מענדעלע, אזוי זאגט ער קלאר. און די עבודה וואס א מענטש דארף צוקומען איז, צו עפענען דעם פענסטערל, זיך מחבר זיין צו דעם חיות וואס איז דא אינעווייניג. ער קען צוברעכן הרגלים, אבער נאר ער. ווען א מענטש רירט נישט אן דעם זיין חלק אין תורה, זיין נשמה פון וואס זיין נשמה לעבט, וועט ער באמת נישט קענען צוברעכן הרגלים. ס'איז יענע פרשה, צוברעכן טיפע טיפע הרגלים, אין די וועלט מען פייניגט זיך גוט צו טרעפן א מהלך צו דעם, נישטא קיין קלארע מהלך ווי אזוי מען קען דאס מאכן, אבער וועסטו גיין און טרעפן דיין חלק פון נישט פון וואס יענער טוט, צו וואו איז יענער צוגעקומען, דו האסט איין שאלה פון די רבונו של עולם, העלף מיר איך זאל באמת צוטרעפן פון וואו איך נעם חיות, פון וואס א סארט מהלך אין עבודת השם ברענגט מיר לידי התרגשות, ס'ברענגט מיר לידי התפעלות, ס'ברענגט מיר לידי איך זאל שפירן א זאך וואס איך האב קיינמאל נישט געוואוסט אז איך האב דאס בכלל. דאס איז א חיוב פאר א מענטשן פון די גרעסטע חיובים וואס איז דא אין עבודת השם, ווייל אז נישט האט ער נישט קיין וועג צו פטור ווערן פון זיינע עבירות. אהלך בעמיתך, קאפיטל כ"ה, דוד המלך זאגט, ער בעט אדער ער זאגט דאך אזוי גוט, לפי וואס מיר האבן פריער געלערנט, די אהלך בעמיתך, די פשט איז, ער בעט פון די רבונו של עולם, דו ווייסט דאך מיין אמת, איך טו מיר אביסל, דא דארט און אלע, אבער דער אמת'ער אמת, דו ווייסט דאס, העלף מיר און ברענג מיר אז איך זאל עס, איך זאל עס, איך זאל עס צוטרעפן. יא, ס'איז א, ס'איז א, אין די סוף פון די תפילה פון רבי ר' מיילעך זאגט ער שטייט ממש אזעלכע, מען בעט זיך דארטן אויס אויף אלע זאכן, זאגט ער דארטן אזוי, ואם אין לנו שכל לכוון את לבבינו אליך. אתה תלמדנו אשר נדע באמת כוונת רצונך הטוב, ועל כל זאת מתחננים אנחנו לפניך. כ'ווייס נישט ווי מ'מאכט דאס. אנהויב האט ער דאך געזאגט, עס איז דא א נייע טייטש, ווייל אנהויב די תפילה פון רבי ר' מיילעך זאגט ער אז די יצר הרע מאכט משוגענע זאכן מיט א מענטש, ס'הייסט זאכן וואס עס שטימט נישט בכלל, וויפיל א מענטש פרובירט, לא ינוח ולא ישקוט עד אשר מביאנו אל תאוות העולם השפל הזה ואל הבליו, ומבלבש מחשבותינו תמיד, און ער ברענגט אונז אריין אין זאכן וואס וואס עס שטימט נישט, און איז מבלבל ומבלבל, ונחלש שכלינו ומוחינו, מען קען נישט, אבער ער בעט סוף די תפילה, דו העלף מיר אז איך זאל קענען צוקומען, דו העלף מיר איך זאל קענען צוקומען און טרעפן די וועג וואס דאס וועט מיר באמת ראטעווען פון די אלע זאכן. הדריכני בעמיתך ולמדני, אזוי זאגט דוד המלך אין קאפיטל כ"ה, כי אתה אלוקי ישעי אותך קויתי כל היום, דו ביסט דער וואס קען מיר העלפן, קיינער קען מיר נישט העלפן, קיינער קען מיר נישט אויסלערנען דעם אמת. עס איז א פלא'דיגע זאך, דו ווייסט פארוואס קיינער קען דיר נישט אויסלערנען דעם אמת? ווייל מען דארף צו, אזוי ווי די ראדישער איז געקומען צום חוזה, איך קען דיר נישט אויסרעדן כאילו איך ווייס דעם אמת. וואס ס'איז דאך דא דיין אמת, וואס נאר דו קענסט זאגן, נאר דער מענטש אליינס קען זאגן וואס ארבעט פאר אים, און וועלכע מיר קענען מדריך זיין אסאך זאכן וואס זענען שקר, דאס קען מען לערנען, דאס איז טויג נישט, כבוד טויג נישט, און תאווה טויג, מען קען לערנען א געוואלד א געוואלד א געוואלד וואס איז שקר. אבער יעצט צווישן די דרכים וואס זענען דא אין עבודת השם, וואו דו זאלסט בעיקר משקיע זיין דיין כח וואס דאס וועט דיר אויפוועקן, דו וועסט אנהויבן לעבן פון דעם. איך קען דיר נישט זאגן, דער אייבערשטער קען יא. כי אתה אלוקי ישעי אותך קויתי כל היום. טוב וישר השם, על כן יורה חטאים בדרך, די המשך פון יענע קאפיטל. דער אייבערשטער איז טוב וישר און ער העלפט, ער העלפט, יורה חטאים בדרך, ער ווייזט זיי, ער ווייזט זיי די וועג. הבא לטהר מסייעין אותו, אבער נאר דער אייבערשטער קען עס דיר ווייזן. קוקט א לשון פון ערוגת הבושם. דו זאגסט אין די י"ב שבטים, אבער אין די י"ב שבטים אליינס איז אויך געווען. ס'איז נישט געווען, מ'האט געדארפט האבן א נשיא וואס זאל טיילן צווישן די משפחות, צווישן די מענטשן. ס'איז נישטא איין אמת, מענטשן, מענטשן לאכן, זיי, זיי, זיי טוען היפך וואס ר' בונם פון פשיסחא זאגט. זיי זאגן אזוי, מען דינט דער רבונו של עולם די וועג, ביי אונז האט מען נישט געהאלטן פון די אנדערע, ביי אונז האט מען געהאלטן אזוי און אזוי, א גאנצע דרשה, ביי אונז האט מען נישט געהאלטן פון יענע וועג, און צוליב דעם לאכט ער פון יענע וועג. ער הייבט נישט אן כאפן אז ער לאכט אויף זיך אליין. ער איז דער, ער איז דער וואס האט אויסגעשפילט, דער מענטש וואס רעדט אזוי, פארוואס? ווייל ברגע וואס ער מיינט אז ס'איז דא איין וועג ווי אזוי צו צוקומען די אנדערע וועג איז נישט, איז ער איז די גרעסטע, ער איז אין די גרעסטע סכנה, דער מענטש, פארוואס? ווייל ער גייט זיך נישט לאזן גיין צו דעם אמת, ער גייט זיך נישט לאזן בעטן פון די רבונו של עולם, אויב דער רבונו של עולם גייט אים צואווייזן אז דיין נשמה דארף האבן אביסל אנדערש, גייט ער זאגן פאר די רבונו של עולם אונז האבן נישט געהאלטן פון דעם. אזוי גייט ער ענטפערן, ווייל ער לאכט דאך פון אלע אנדערע ערליכע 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 אידן, ער לאכט פון זיי, יעדער האט זיך טועה געווען, איך בין דער וואס ער האט צוגעטראפן, פארוואס? ווייל זיין טאטע ווייל זיין זיידע האבן זיך פונקט געדרייט ביי דעם ערליכע איד, אוודאי, דעם ערליכע איד האט אויך געגאנגען בדרך האמת, ס'איז אויך בדרך האמת, אבער דער נשמה, די קלייניגקייטן, די קליינע שינויים, אויף די קליינע שינויים, דער אייבערשטער וויל אז זאלסט אים בעטן, נאר דו קענסט צוטרעפן, נאר דער רבונו של עולם, דו מיט דער בינך לבין קונו, ווי אזוי דו וועסט אנהויבן לעבן, לעבן קען מען נאר פון אינעווייניג, א אמת'ע חיות, די ערוגת הבושם פרשת חיי שרה, אריכות פון א שטיקל, א מען דארף לערנען די גאנצע, אבער אפאר שורות הנוגע לענינינו, וואס ער זאגט דא עיני בנאמני ארץ לשבת עמדי, דער מלך זאגט זיי האב איך ליב, נאמני ארץ, נישט נאמני רוח. וואס די פשט אין דעם? ער זאגט פארוואס שטייט נישט צדיקי ארץ, חכמי ארץ, חסידי ארץ, נישט אזוי שטייט, נאמני ארץ, נעם. זאגט ער פשט איז אזוי, די עיקר רצון פון די רבונו של עולם איז א מענטש זאל אים דינען אמת'דיג, באמונה, דער ווארט באמונה מיינט ער נישט נאר אמונת השם, נאר ס'מיינט מיט אן אמת, אזוי ווי אמת ואמונה, בלי רוח רמיה, נישט אפגענארטערהייט, דבאמת השם יתברך המציא לכל אחד ואחד מישראל איזה ענין, אשר על פי דרכו יוכל להגיע לתכלית הנרצה. דער אייבערשטער האט באשאפן פאר יעדע מענטש, נאכאמאל, פאר יעדע מענטש, נישט פאר יעדע דרך, פאר יעדע מענטש עקסטער, לכל אחד ואחד מישראל איזה ענין אשר על פי דרכו יוכל להגיע לתכלית הנרצה. למשל, יש שתכלית שלימותו להשלים עצמו באמירת עבודה, ויש שנברא לתכלית גמילות חסדים, ויש לתכלית לימוד תורתינו הקדושה, וכיוצא בזה, ויש שלצורך שלימותו צריך לעסוק במשא ומתן ולקיים מצוות התלויות במשא ומתן, וכיוצא בזה. ואין חילוק בין אם עובד עבודתו באופן זה או באופן זה, ס'איז נישט דא איינער וואס איז חשוב'ער ווי די אנדערע, דהכל על פי מה שהקורא הדורות מראש יתברך שמו גזר אומר, דער אייבערשטער האט דאס געמאכט אז ס'זאל זיין אזוי, נאר די עיקר איז זאלסט צוטרעפן וועלכע דרך, און אין יענע דרך אוי זאלסטו זיך אריין קאכן אין עבודת השם, א קאך פון א איד, א ירא שמים, א ער טראכט וואס וויל דער רבונו של עולם יעצט, וואס וויל דער רבונו של עולם יעצט, ווארעמער, אמת'ער, ער ברעכט זיך צו עס טון ריכטיג, ער הייבט אן אזוי מין וואקסן, ער קען אנקומען צו רוח הקודש דארטן. דער אריז"ל, צוביסלעך צוביסלעך, ביי חסידים האט מען שטארק געקאכט אין דעם זאך, פארוואס? זייער פשוט, ווייל מ'האט אנגעהויבן זען אז מענטשן פארגייען פון דעם אמת, מענטשן פארגייען פון דעם אמת, אבער מ'האט געזען, דו זאגסט ביי חסידים האט מען געזען ווי ס'איז דא בעלי בתים וואס זענען משכמו ומעלה, וואו זיין קאפ, ער לעבט, ער לעבט. א דאווענען, א יום טוב, א שבת, א משא ומתן, א זהירות, וואו איז ער? דער נשמה, ער לעבט אריין, די חיות וואס ער האט, דארט האסטו באמערקט ווי אמת די ערוגת הבושם איז, דארט האסטו עס געכאפט, ווי אזוי דער מענטש שטייגט אריין, ער שטייגט. זאגט ער, דאס איז פשט פארוואס עס שטייט אינו בנאמני ירד, זאגט ער, ווייל נאמן, ערשטע זאך איז באמונה בלי רוח רמיה, וואס דו טוסט, טוסטו ריכטיג. זעסט אזוי, דו האסט פריער געפרעגט וואס איז מיט די עמל, וואס איז מיט די יגיעה, וואס איז מיט דער זאך. ס'איז דא א גרויסע עמל ויגיעה אז דער מענטש זאל עס אנהייבן טון ריכטיג. ער האט ליב צו טון משא ומתן, די אנדערע האט ליב צו לערנען. פונקט אזוי ווי דער וואס האט ליב צו לערנען ווייסט וואס עבודה האט אז ער זאל איבערדרייען דעם שלא לשמה צו לשמה. ס'ענדיגט זיך נישט. אבער ער ארבעט און ער פרובירט און ער וויינט און ער טוט תשובה און ער פרובירט נאכאמאל און ער פאלט. אבער אבער ער האט ליב לערנען. איז וואס איז? יעצט דארפסטו קענען נעמען דעם זאך וואס איז דיין זאך און עס אנהייבן מזכך זיין אז ס'זאל זיין ווערן געטון ריכטיג, בנאמני ארץ. ס'זאל זיין באמונה. ער זאגט פארוואס שטייט ארץ? ער זאגט ווייל די תירוץ איז ווייל כל מעשה בראשית לדעתו נבראו לצביונם נבראו, און דער אייבערשטער האט זיי געפרעגט אנהייב דו ווילסט באשאפן ווערן מיט די תכונה? ביז זיי האבן געזאגט הן, אזוי זאגט דאך רש"י דארט אין ראש השנה י"א, יעדער איינער איז באשאפן געווארן לפי וואס דער רבונו של עולם האט פארשטאנען אז ער דארף האבן דעם תכלית, דער נברא דארף ווערן באשאפן אזוי, דער נברא דארף ווערן באשאפן אזוי, זאגט ער דארטן אין דעם שטיקל ערוגת הבושם בהמשך, וממנו ניקח מוסר השכל, לבל יתרעם האדם לומר, מפני מה נשתניתי שאי אפשר לי להיות מיושבי בית המדרש ולעבוד השם יתברך באופן זה, פארוואס בין איך נישט באשאפן געווארן אז איך האב נישט, פארוואס האב איך נישט שכל חריף ומחודד, ואלמלא נבראתי כן הייתי עובד השם יתברך, איך וואלט אים שטארק געדינט. ניין מאכסט א ריזיגע טעות, זאלסטו וויסן, די בורא כל עולמים צפה והביט אז דו ביסט ראוי אז דו זאלסט באשאפן ווערן פונקט מיט די תכונות, דו דארפסט בעטן און וויינען צו די רבונו של עולם זאלסט אנקומען צו שלימות מיט דיין וועג, פונקט אזוי ווי די ארץ, די ארץ האט נישט געזאגט איך וויל זיין א בוים, איך וויל זיין א בעל חי, איך וויל נישט זיין קיין דומם, כ'האלט נישט ביים זיין א ארץ, ניין, באמונה, לצביונם נבראו, ער איז א עבד, ער דינט די רבונו של עולם, דאס איז מיין ארבעט. דער יסוד קען ראטעווען אזויפיל מענטשן, ווייל מען קען פארפאטשקען די לעבן צו זוכן אנדערע וועגן, אנשטאט בעטן די רבונו של עולם, אוודאי מיט אויך מיט השתדלות, דאס הייסט מען פרובירט דאס מיט דאס, אבער ער בעט די רבונו של עולם ס'זאל זיך עפענען מיין טיר, ס'איז מיוחד פאר דיין נשמה, ס'איז מיוחד, און אין די רשימה פון בלבולים וואס איז דא ווען א מענטש פרובירט טרעפן דער זאך וואס ברענגט אים חיות, איז דאס וואס מענטשן אונטערוועגנס וועלן אים שטערן, מענטשן וועלן אים שטערן, גייסט נישט ריכטיג, מען טוט נישט אזוי, גייסט נישט שטייגען אזוי, אזוי האט דער רבונו של עולם באשאפן די בריאה, ס'איז איינע פון די מעכבים וואס איז דא, פאר יעדע מענטש וואס גייט זוכן אנצוקומען דרך האמת, וועט אים א גאנצע צייט, און ער גייט דארפן זיין אמת מיט זיך און מיט די רבונו של עולם, ווייל קיינער קען אים נישט אינגאנצן העלפן, ווייל סוף כל סוף, אזוי ווי דער חוזה האט געזאגט פאר די ראדאשיצער. דו ווילסט איך זאל דיר געבן, יעדע נשמה האט א אנדערע וועג, אלעס איז קען זיין ריכטיגע וועגן, די שאלה איז וואס גייט וואס גייט ארבעטען פאר דיר, ס'איז פונקט אזוי ווי ס'איז דא בדרך הגוף, איז דאך אויך דא די זעלבע זאך, כ'האב אמאל געהערט ווי צוויי מענטשן דינגען זיך, איינער האט האט חוזק געמאכט, ער האט, ס'איז דא דער מושג אז ווען מ'פליעט איבער די די גרויסע ים, מ'גייט פון מערב צו מזרח, איז דא די גוף צוטומלט זיך מיט די שעות פון זיך אפרוען, ס'איז נישט נאר די אפרוען, נאר ס'האט מיט די מערכת עיכול זייער זייער א שטארק אויך, ווייל דאס איז קובע אויף דעם זיין אויף און שלאפן, אז ס'שטערט, אויף ענגליש דזשעט לעג, פשט איז ס'איז ס'צוטומלט די שעות, איז איינער האט געהאלטן אין איין רעדן וועגן דעם אז ס'איז איין גרויסע דמיון די גאנצע מעשה, ס'איז א דמיון, דו רעדסט זיך איין אז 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 נישט געדענקען וועגן דעם, אז נישט טראכטן וועגן דעם, וועסטו זען מ'קען זיך אפרוען, נארמאל ביינאכט בייטאג, איך מוטשע זיך קיינמאל נישט וועגן דעם, מענטשן זענען משוגע, מענטשן זענען נתפס אין דעם, זיי מיינען, אזוי האט יענער געזאגט, די אנדערע האט צוריק געלאכט, אז יענער האט א משפחה מיט קינדערלעך, מיט קליינע קינדער, די קליינע קינדער ווייסן נישט פון דזשעט לעג, קיינמאל נישט געהערט דעם נאמען, זיי לייגן זיך, זיי לייגן זיך צו זיך אפרוען 11 אזייגער ביינאכט, ס'קומט איינס אזייגער אינדערפרי, זיי טאנצן ארום כאילו ס'איז יום לילה כיום יום, נישטא מיט וועמען צו רעדן, אזוי צוויי וואכן, קינדער פון ניין חדשים און קינדער פון איין יאר מיט צוויי יאר מיט דריי יאר, יעצט דער קלוגער מענטש וואס זאגט ער? זייער אינטערעסאנט, דיין גוף ארבעט אזוי, אינטערעסאנט ווייל למשל ביי מיר איז עס בכלל נישט פוגע. דער וואס איז נישט די קלוגע מענטש, ער זאגט אזוי, אויב ביי מיין גוף האב איך באמערקט אז ביי מיר שאדט עס נישט, מיינט דאס אז די וואס זיי האבן זיי האבן אנדערע התנהגות, זיי סתם זיי רעדן זיך איין, והא ראיה איך בין אויך איך בין אויך אמאל נאכדעם האב איך זיך געכאפט און כ'האב געזען אז ס'איז אלץ א דמיון, ס'איז גארנישט מיט גארנישט מיט גארנישט. ס'איז נישט קלוג. וואס איז קלוג? זאלסט פארשטיין, אה, זייער גוט, דיין גוף איז אזוי אינטערעסאנט, ווייל ס'דא אנדערע גופים וואס ארבעטן אנדערש. די זעלבע זאך איז דא אזויפיל מענטשן וואס זיי גייען ארום מיט הויכע לחץ דם. און ס'איז אלעמאל דא דער מענטש וואס וועט גיין און ער וועט זאגן פאר יענעם, איך קען דיר, וועסט זיך אביסל בארואיגן, וועסט אהין טון, וועסט אזוי טון, וועט דיר זיין גוט, זיי נישט אזוי אויפגערעגט, איך קען איינער, איך קען צוויי, איך אליין! אלע סארטן מימרות, פון ווען איך האב אנגעהויבן שלאפן נאך איין שעה ביינאכט, עסן א אנדערע סארט עסן, יעדער איינער מיט א אנדערע זאך, ס'איז בטל געווארן אזוי ווי ס'איז קיינמאל נישט געווען. איך זאג דיר, איך זאג דיר, דו גייסט סתם צו דאקטוירים, דו מוטשעסט זיך סתם, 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 סתם. ער מאכט זיך נאריש. לפעמים איז אזוי, און לפעמים קענען זיי טרעפן עפעס אין דעם גוף וואס איז געווען דארט און וואס האט געברענגט דעם לחץ דם, און מען שניידט עס ארויס, און ס'איז בטל כאילו לא היה, און מען קען ווייטער עסן אלע סארטן עסן, ס'ווענדט זיך. ס'איז אלע סארטן מציאות'ן, אלע סארטן זאכן. וואס לאכסטו אויף יענעם וואס האט א אנדערע סארט גוף? פארוואס ביסטו משוכנע אז די וועג וואס האט געארבעט פאר דיר וועט ארבעטן פאר אים אויף זיכער? ס'איז דא אנדערע סארטן גופים. אזוי ווי ס'איז דא אנדערע סארטן גופים פארשטיי ס'איז דא אנדערע סארטן נפשות מיט נשמות. יעדע איינע וועט לעבן ווען ער קומט צו צו קירוב צדיקים. יעדע איינע דארף זיין אויסגעהאלטענע איד און מקיים זיין די שולחן ערוך. אבער די דרך לזה, וואס גייט עפענען דער שער וואס ר' מענדעלע זאגט אין פרי הארץ וואס איז טיפער ווי הרגל? וואס גייט עס עפענען וואס ער גייט אנהייבן שפירן אזא מין חיות אין עבודת השם? דו קענסט נישט אים זאגן ווייל דו ווייסט ער דארף דאווענען צו די רבונו של עולם, דו קענסט אים מדריך זיין צו דאווענען, דאס יא, ווייל דער נברא, דער אדם, ער הייסט מבעה, ווי די גמרא זאגט דארט מאי מבעה, ער איז א דאווענער, זיך מחבר זיין צו די רבונו של עולם, אבער הדריכני בעמיתך, דער אייבערשטער דארף זיין דער וואס אותך קויתי כל היום, ער זאל דיר דערציילן וועלכע פון די גענג, צדיקים האבן געגעבן אסאך דרכים, איין איינער ארבעט בעסער די גאנג, די אנדערע ארבעט בעסער די אנדערע גאנג. תפארת לו מן האדם, וואס קוקסטו אראפ? מענטשן זענען זיכער, מענטשן זענען זיכער, זאגן אזוי, יא, מען זעט, אה, ביי אונז האט מען נישט געהאלטן פון די אלע זאכן. פארוואס, פארוואס אבער קוקסטו אראפ אויף דעם? איך פארשטיי נישט וואס דו רעדסט. ווייל דיין צדיק האט געזאגט אז מען זאל פרובירן א אנדערע וועג? אוודאי! ווייל דיין צדיק האט גערעדט וועגן א אמת'ע דרך! ווייל דיין דרך איז די אמת'ע דרך! אבער פארוואס טראכסטו בכלל? פארוואס טראכסטו בכלל אז דו האסט מער חיות פון יענעם? אמאל איז דא א מענטש וואס וועט קומען אויבן אין הימל נאך 120, ער וועט זיך אזוי מין שעמען נאר פון דעם אליינס, קיינער וועט אים אפילו נישט מבייש זיין, ער וועט זען איין זאך וועט ער זען, ער וועט זען אז ער, דער מענטש וואס האט געלאכט אויף אלעמען, ער האט געלערנט, ער איז געווארן א תלמיד חכם, אבער צו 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 לדבקה בו שטייט ער צען דרגות ווייניגער ווי יענעם. ער האט א גאנצן טאג האט ער געלאכט אויף יענעם, יא, זיי האבן געהאט עפעס א מאדנע רבי האבן זיי געהאט, ער האט זיי אויסגעלערנט צו טון אזוי, ער האט זיי אויסגעלערנט צו טון אזוי. ער וואלט עס געדארפט באמערקן אז זיין גאנצע לעבן אז יענער האט חיות. אלע האבן חיות, דער וואס בעט די רבונו של עולם וועלכע וועג וואס איז א דרך אמיתי, וועט ער האבן חיות. דער מענטש וואס וועט וויינען צו די רבונו של עולם ער זאל אים געבן דרך האמת, איז ער וועט האבן חיות אין די רבונו של עולם. איינער איינער האט חיות אז ער לערנט ביי אים, און איי ס'שטייט אז מ'דארף זיין א מזכה את הרבים, איי ס'שטייט אז מ'דארף אז מ'דארף זען אויסצולערנען אנדערע, און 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 ס'שטייט אין חתם סופר, ויתהלך חנוך את האלקים, שטייט דארט אין חתם סופר, פרשת בראשית. אז אברהם אבינו איז צוגעקומען צו א העכערע דרגה פון חנוך, חנוך איז זיך מתבודד געווען, און דאס איז נישט די ריכטיגע וועג, די אמת'ע וועג איז אברהם אבינו איז געגאנגען פון דער צו יענעם און געמאכט בעלי תשובות, על כן יצוה את בניו ואת ביתו אחריו, איר זאלט גיין אינדרויסן, איינער מאכט בעלי תשובות אזוי ווי רבי אהרן הגדול אז ער זיצט ביי זיך און ער לערנט תורה לשמה, און מענטשן ווערן נתעורר, און מענטשן און מענטשן טוען תשובה. און די אנדערע שטייט אין גאס און האט זיי געלייגט תפילין. אויב איז ער געווען מיט די רבונו של עולם, אויב טראכט ער פון גאט, און ער טראכט אז ער וויל דינען די רבונו של עולם, איז ער קומט אן צו לדבקה בו, דו דארפסט נישט לאכן אויף אים. און דארפסט נישט לאכן אויף אים אפילו אויב ביי דיר האט מען געהאלטן אנדערש. פארוואס? ווייל האט מען ביי דיר געהאלטן אנדערש, וואס איז זאלסטו מאכן אן אנדערע דרך, אבער וויפיל דער מענטש קומט נישט אן צו חיות, ער איז זיך אזא נעבעך, ס'איז גארנישט דא קיין ווערטער פאר דער סארט מענטש, נישט נאר ער האט נישט קיין חיות, און זייער אסאך מאל איז די פשט אזוי, נישט נאר ער האט נישט קיין חיות, נאר ער נעמט נאך חיות פון די קליפה, ער נעמט נאך חיות פון מתקרב זיין חברו, ס'איז א נארמאלע זאך דאס, ס'איז א נארמאלע זאך, און ביי אלעמען איז אזוי, ביי די אלע מענטשן וואס לעבן א חיצוניות'דיגע לעבן, לאורך כל קצוות תבל, ברגע וואס מ'לעבט חיצוניות'דיג, איז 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 פשט אזוי, מ'זעט ווי יענער נעמט חיות, ווי יענער וואו ער זינגט וואו דו זאגסט, פארשטייסט? און דו זאגסט וואו יענער זינגט, ביי אונז האט נישט געהאלטן, ביי אונז זינגט מען נישט. נעבעך, נעבעך, ער האט נישט קיין השגה בכלל אין השגה פון קרבת אלוקים. א מענטש איז נישט געבוירן געווארן אין ארצות תימן, ער האט קיינמאל נישט, ער האט קיינמאל נישט געוואוסט וואס הייסט די, די, וויפיל די שכינה קומט זינגען צוויי אזייגער ביינאכט פיוט פרייטאג צונאכטס, מען קומט צוזאם, מען קומט זאגן פיוטים, ער ווייסט גארנישט וואס הייסט קרבת אלוקים. מ'האט דיר נישט געהייסן, דו דארפסט נישט, דו קענסט דינען די אייבערשטער מיט דיין דרך, ביסט נישט מחויב, אבער וואס לאכסטו אין קאפ אריין? וואס ווייסטו בכלל פון אייבערשטער צו זאגן? אלע מיני זאכן, אלע סארטן זאכן וואס איז שייך, און ווען דער מענטש וואלט געוואוסט ווי ברייט דאס איז, און ווי רייך דאס איז, און וויפיל אופנים ס'איז אלץ דא, וואלט ער זיך אזוי מין געשעמט, זיך אזוי מין געשעמט, ס'איז דא אין דעותיהן שוות אין דיין משפחה און אין דיין קהילה און אין דיין שול און אין די צען מענטשן ארום דיר נישט דא צוויי די זעלבע. נישטא צוויי די זעלבע. ווילאנג דו וועסט נישט צוטרעפן דיין וועג ביסטו אויסגעשלאסן פון רבונו של עולם און דו קענסט נישט זיך זיך מתגבר זיין אויף דיינע הרגלים. דו ווען דו ביסט אליין אין א צימער, דו ווען קיינער זעט נישט, איין גאט אין הימל ווייסט וואס עבירות דו טוסט. ווייסטו פארוואס? ווייל דו ביסט נאכנישט אנגעקומען צו אמת'ע קרבת אלוקים. והראיה אז דו ביסט נאך אינמיטן פארנומען מיט מתקרב זיין בכליון חברו. איך זע דאך, וואס פאדערט דיר אויס? פשט איז אזוי מ'האט געלערנט אמאל, ווי דער רמב"ם זאגט, אין לי חלק לעולם הבא, דאס איז נאכנישט, דאס איז נאכנישט צוגעקומען צו חיים, צו חיות. נאר, נאר, נאר א מענטש אליינס ווייסט. מען דארף זיך קענען, מען דארף קענען ערנסט מיינען אמת'דיג די רבונו של עולם. מיינען אמת'דיג די רבונו של עולם, נאכאמאל אמת'דיג און נאכאמאל און זיך בוחן זיין, און אין די זעלבע צייט זאל מען הערן קריטיק פון מענטשן, און אין די זעלבע צייט זיך קענען מתעלם זיין פון נישט ריכטיגע קריטיק, זעלבע צייט. ווייל נאר דער אייבערשטער קען מבחין זיין צווישן רע מיט טוב, נאר דער רבונו של עולם צווישן אמת מיט שקר, ס'איז אזא מין נאנטקייט צווישן דעם אמת און דעם שקר, נאר דער אייבערשטער קען דאס מאכן, נאר דער אייבערשטער. עס זיין א מענטש וואס איז א נאר און א טיפש, און ער האט אנגעהויבן גיין אויף א מאדנע וועג, וויבאלד ער איז זיך א בועט ברבותיו, ווייל ער איז א בועט באביו ואמו, און ס'גייט אים נישט אן גארנישט, ער האט זיך געטראפן עפעס איינעם דארטן, און ער איז זיך טועה צען מאל, ס'איז דא אזא סארט מענטש, און דא אזא סארט מענטש וואס ער איז אויך גייט אביסעלע אנדערש ווי די ארומיגע, און ער און ער ווערט נאנט מיט די רבונו של עולם, נאר דער אייבערשטער קען דאס פסק'נען, ס'בלייבט איידל דער נקודה, ווען נישט איז שוין ווייטער נישט דא, מען קען יא זייער גוט, מען גערעדט אז מען קען טון וואס מען וויל, זייער גוט, איך האב ליב טאנצן אויפן קאפ, יא איך איך האב ליב זאגן איך ווייס וואס דארט מיט א גיטאר, צדיק, דער אייבערשטער אינו בנאמני ארץ, ס'דארף צוברענגען די מענטשן אז ס'זאל אים, פשט איז אזוי, ער דארף. מיינען נאר אמת, ס'זאל נישט זיין קיין רוחא דרמיא, נשאת ונתת באמונה איז נישט נאר אין געלט זאכן, נשאת ונתת באמונה איז ווען דו האסט געזוכט דעם וועג, ווען דו האסט געזוכט דעם וועג, ווי שטארק האסטו געוואלט דעם אמת, ווי שטארק האסטו מסכים געווען צו מקריב זיין פאר דעם אמת, נישט פאר וואס איז מיר יעצט גרינגער אויף די מינוט, וואס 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 דו קענסט בועט זיין און לאכן פון א צווייטן, איינע פון די גרעסטע סימנים איז אויב דער וואס איז געגאנגען אביסל אנדערש ווי אנדערע, אויב לאכט ער אויף די אנדערע וועג, לכאורה עפעס עפעס טויג ער נישט. אויב דו לאכסט אויף די פריערדיגע וועג, אויב דו גייסט א וועג ווייל דו האלטסט אז אלע אנדערע זענען זיך טועה, האט שוין האט שוין ר' בונם פון פשיסחא געזאגט, נע. אויב אויב אזוי האלטסטו אז אדער ר' בונם פון פשיסחא אדער אברהם אבינו. נע נע נע. ס'דארף בלייבן אז ס'דא אברהם אבינו און ס'דא ר' בונם פון פשיסחא, נאר דו דאס דאס ארבעט פאר מיר. און זאלסט און זאלסט מיינען די רבונו של עולם, ס'מוז ארבעטן אזוי. איר ווייסט וואס איז געווען די הרגשה פון יהושע מיט כלב ווען זיי האבן געדארפט זיך אפטיילן פון די מרגלים? ווען זיי האבן געדארפט מאכן א בחירה די נשיאים, די גרויסע מענטשן, די גייען די וועג, אבער זיי שפירן אז ס'איז נישט ריכטיג. זיי שפירן אז ס'איז נישט ריכטיג, וואס טוט מען דא? האבן זיי אנגעהויבן וויינען צו די רבונו של עולם. האט כלב געלאפן צו צו קברי אבות, ער האט געזאגט, וואס טו איך דא? וואס טו איך דא? איך, עס קען זיין איך בין קלוגער ווי זיי, זיי זענען דאך גרויסע מענטשן. אבער אבער דו ווייסט דאך יא דעם אמת! הדיחני מעמיתך, דו מאך זיכער, איך בעט דיר רבונו של עולם פיר מיר ריכטיג, זאל איך נישט טועה זיין, ווייז מיר סימנים אויב איך בין זיך טועה, מאך זיכער איך זאל גיין אויף די ריכטיגע וועג. אזוי אזוי האבן זיי געבעטן, יהושע האט געהאט א רבי, קם יושיעך מעצת מרגלים, אזוי א גאנצע צייט, אבער ווען א מענטש וועט מיינען דעם אמת, און וועט וויסן אז זיין וועג איז נאר דא איינע, זיין וועג איז נאר דא איינע, וועט ער צוקומען אז דער רבונו של עולם וועט עפענען א פענסטערל וואס ער זאל דינען, און די סימן צו ער גייט ריכטיג אדער נישט איז צו ער לאכט אפ פון אנדערע וועגן. אויב ער האלט אז ער איז די קלוגסטע, און ער האלט אז ער האט עס אויסגע'חשבונ'ט, איז דאס נארישקייט, קינדערישקייט און טיפשות. אויב ער האלט אז אפשר אפשר האט דער אייבערשטער צוגעהערט מיינע תפילות און איך שפיר א חיות, אה! ס'איז א גוטע סימן, דאווען ווייטער. און דאס דארף מען דאווענען א גאנץ לעבן. א מענטש וואס וועט צוקומען צו א אמת'ע חיות, ער וועט זיין א שמח בחלקו ברוחניות. ער וועט נאך אלץ האבן נסיונות, ער וועט נאך אלץ האבן דורכפעלער, אבער ער איז עפעס טועם, ער האט עפעס א חיות, ער זאגט אזוי, ער זאגט פאר יענעם איך קען דיר עצה'ן, איין עצה קען איך דיר געבן, וויין צו די רבונו של עולם, טו וואס איך האב געטון, דאס יא, תפילה יא, די יסודות פון יהדות יא, אבער וועלכע דרך? איך קען דיר נישט זאגן וואס איך האב געטון, איך קען דיר זאגן דו זאלסט בעטן די רבונו של עולם דיין וועג, ס'איז דא מסכת ברכות און מסכת שבת, ס'איז דא חושן משפט ס'איז דא יורה דעה, איך ווייס נישט. איך קען דיך אבער זאגן אז דער אייבערשטער ענטפערט תפילות. איך קען דיר זאגן אז ווען מען ווען דער אייבערשטער ענטפערט תפילות האט מען חיות מיט שמחה. און ווען מען האט חיות מיט שמחה איז מען א עשיר, ווייל מען איז בסיפוק. און אז רבי אלימלך האט געהייסן אז מען זאל אזוי דאווענען, פשט איז רבי אלימלך האט געגלייבט אז מען וועט ווערן געענטפערט מיט דעם. ער האט גערעדט וועגן אונזערע דורות, און ער האט געזאגט ווייסטו וואס אייבערשטער, העלף מיך איך זאל וויסן מיין אמת וואס איז ריכטיג פאר מיר, ר' חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.